بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله نحمده ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شهادة أدخرها ليوم لقائه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wa syukurillah, pada hari ini kita berkumpul berkat nikmat Allah Subhanahu wa taala memperingati satu sosok pribadi yang mulia, yaitu Habib Hussein bin Alwi bin Salim Al-Attas, yang mana pada hari ini adalah hauliyah yang pertama, insyaallah bidayatul khair insyaallah. Sebagai pembicara yang terakhir, insyaallah kita akan ringkaskan bahawa ada dalam surah Al-Quran dua ayat yang mengingatkan kita untuk berlomba-lomba untuk kebaikan, iaitu dalam surah Al-Mulk atau surah Tabarak. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Allah, tabarak, ay tamajjada wa ta'ala. Allah Subhanahu wa taala maha suci, yang di tangannya segala kekuasaan. Allah berkuasa segala kerajaan yang ada di bumi ini. Allah Subhanahu wa taala adalah al-mutasarrif, yang mengatur semua alam ini. Kuasa yang tak terbatas. Yang kedua, ayat yang kedua yang kita nak perhatikan sekarang. Allazi khalaqal mauta wal hayah. Yang telah menciptakan mati dan hidup. Dua-duanya adalah makhluk. Untuk apa Allah ciptakan kehidupan dan kematian? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-bala' makna al-ikhtibar wal imtihan. Kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan ini. Siapa yang lebih bagus, yang bagus amalan dia. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi hidup amanah, umur yang Allah bagi pada kita ini amanah. Allah minta agar kehidupan kita ini diisi dengan benda-benda yang baik, yang bermanfaat, yang ada qudwah, ada contoh yang baik, sehingga bermanfaat pada diri dan pada orang lain. Ramai orang, walaupun dia hidup, tapi tak boleh kehidupan mereka untuk contoh pada kita. Sebagaimana dikatakan oleh Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid, rubba abwamin ahya'in tamutul qulub bi dzikrihim. Ramai orang yang hidup, dia boleh cakap, boleh bicara, boleh mendengar, boleh melihat, tapi bila kita sebut mereka, kita tambah buruk kita punya hati. Sebab perangai orang yang hidup ini tak dapat kita ambil contoh qudwah yang baik. Tamutul qulub bi dzikrihim. Nak sebut pada mereka ini tak dapat kita manfaat yang baik. Tapi ada satu gaum orang-orang yang saleh, walaupun dia dah meninggal, tak boleh cakap, tak boleh mendengar, tak boleh melihat. Yani tahyal qulub bi dzikrihim. Bila kita sebut mereka ini, boleh menghidupkan hati-hati kita. Maknanya orang-orang yang hidup ini bukan saja dihidup, mesti kehidupan mereka diisi dengan amal yang soleh. Yang kedua, ayat Quran ini kita hubungkan dengan hadis yang kita selalu dengar dalam ceramah, yaitu hadis yang sangat terkenal. Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min salas. Jika anak Adam meninggal dunia ini, terputus segala amal dia. Kita ada peluang lagi untuk beramal. Sebab yang hidup sekarang ini, kita peluang untuk beramal. Dunia ini darul amal, wal akhirah darul hisab. Kita sekarang ini untuk beramal, fastabiqul khairat, untuk mengejar benda yang baik. Jadi bila kita dah mati, kita ada peluang. Nabi bagi kabar gembira kepada kita. 3 golongan ini
kita suruh baca di mana kita ada tak tiga-tiga hal yang ada yang sebagai Nabi. Yang pertama tadi, idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu. Habis terputus amal dia bila kita mati. Kita minum gelas air tak penuh, separuh, habis berhenti. Tapi ada berita gembira yang Nabi ajar. Yang pertama tadi, sedekahun jariyah. Kita tengok, adakah kita ini tergolong orang-orang yang ahli sedekah. Sedekah ini maknanya dari perkataan sidq. Sedekah yasduq, jujur. Maknanya sedekah ini orang yang mutasaddiq, orang yang bersedekah itu menunjukkan kejujuran iman dia. Orang yang beriman dia akan senang bersedekah. Sebab tadi sidq, jujur dengan keimanan dia sehingga dia berinfak dengan senang hati. Dan sidq ini juga satu sifat yang wajib bagi Rasul, as-sidq. Jadi kita tengok adakah golongan yang pertama ini kita termasuk orang yang ahli sedekah. Sedekah ini Masya Allah, dia punya fadilah yang luar biasa. Kalau orang-orang yang meninggal dunia diberi peluang untuk hidup di dunia, amalan yang dia nak bukan nak pergi haji, bukan nak pergi mana-mana, dia nak sedekah. Sebab dia tahu keutamaan orang bersedekah. Adakah kita termasuk orang sedekah? Kalau ada, dia beruntung. Atau kita jenis orang-orang yang tidak bersedekah. Tapi ada yang kedua tadi, wa ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat ini tak semestinya ilmu agama. Ada ilmu akademik. Seorang engineering semua, orang yang pandai pun juga diamalkan ilmunya. Terutama ilmu-ilmu agama yang boleh membawa kita kepada dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu bagi ulama ini, kemungkinan ulama ini dia mengajar dan dia ada buku-buku yang mereka tinggalkan. Jadi kata, walaupun ulama meninggal dunia, tapi buku-buku mereka sekarang ini nampak mereka hidup. Tahyal qulub bi dzikrihim. Walaupun mereka dah mati, tak boleh bicara, tak boleh cakap, tak boleh semua, tapi bila kita sebut mereka, kita hidup, hati kita boleh jadi hidup. Jadi, adakah kita ini termasuk golongan yang berilmu? Jadi kalau kita bergolongan orang yang alim ulama, kita beruntung. Gelas yang air sport tadi kita boleh isi, boleh tuang walaupun kita sudah mati. Ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat, bukan ilmu yang untuk berbuat tidak baik. Ilmu sihir, ilmu yang menceraikan orang yang damai, ilmu yang memfitnah orang, tidak. Ilmu yang digunakan untuk kemanfaat, sama ada ilmu agama atau ilmu-ilmu akademik yang kita pelajari. Jadi dua. Yang ketiga ini, adakah kita wa waladin salih yad'ulah, kita ada anak yang soleh, baik lelaki maupun perempuan. Bagaimana jadi anak kita soleh? Tentu kita didik dengan cara yang baik. Kita pilih ke sekolah yang baik agar kita meninggal dunia, anak tadi mendoakan. Sekarang Alhamdulillah, dalam majlis kita diperingati adalah satu pribadi yang mulia, Habib Husain bin Alwi Al-Faqih, juga kenal beliau akhir 90-an. Sehingga orang sebut Habib Husain Asmaul Husna, kaitkan namanya dengan Habib Husain Asmaul Husna. Itu satu nama yang baik. Bagaimana kata orang Melayu, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati, manusia mati tinggalkan nama. Baik itu nama baik, ada orang dia akan nama buruk. Nama yang baik ini akan dikenal. Bila kita bincang saja, Habib Husain, siapa dia? Habib Husain Asmaul Husna. Tengok, dikaitkan dengan 99 nama. Itu satu peninggalan yang baik. Kemudian, majlis yang beliau pimpin, majlis yang simple. Baca Asmaul Husna, kita tahu fadilah Asmaul Husna, Masya Allah. Setiap doa yang diawali dengan Asmaul Husna, Masya Allah, mustajab. Yang kedua, Ratibul Atar. Nampak benda itu nipis, berapa muka surat saja. Tapi amalan ini di dalamnya, Masya Allah, zikir-zikir yang boleh menghidupkan hati. Masa kita belajar di Iraq dulu, banyak orang-orang dari Sri Lanka, dari Kamboja. Dia amalkan tu benda-benda ini. Ratibul Atar Syir, ada rahsia di dalamnya. Kan? Banyak kalau kita tengok pada sejarah empire dunia yang hebat-hebat. Islam berkembang di Eropah, Islam berkembang zaman Umayyah, Utsmaniyah, hancur habis beratus tahun, tak ada kesan.
Tapi Islam yang dibawa oleh para habaib dengan amalan yang simple, baca ratib, wirid, Islam berkembang di Nusantara sampai sekarang dan tak boleh diganggu gugat. Orang nak mempertikaikan tak boleh. Amalan ini diteruskan orang tua-tua kita dahulu. Ya. Kalau kita dengar hatta di Amerika Latin, hatta di Kambodia, hatta di Sri Lanka, banyak orang membaca tu ratib. Rupa-rupanya ratib ini ada sir. Jadi Islam yang dibawakan oleh para habaib di Nusantara ini akan kekal insya-Allah dengan amalan ratib tadi. Meskipun kita tengok berapa muka surat saja, tapi dia punya faedah, dia punya manfaatnya besar luar biasa. Boleh menambahkan rezeki, boleh menambahkan keimanan kita, boleh menjadikan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi yang Habib Husain bin Alwi ini, dia yang saya tahu, dia Masya Allah, dia gigih. Dia dengan suara yang lantang kuat, dia mengajak orang siang malam untuk berzikir Asmaul Husna dan Ratibul Atas. Ada juga Ratibul Hajat. Walhasil, ini sebab benda-benda ini kalau kita amalkan di rumah-rumah. Masa kita kecil-kecil dahulu, kita punya nenek-nenek, tak ada sekolah tinggi-tinggi, tak ada degree, tak ada apa. Tapi mereka tahu menghargai waktu antara Maghrib dan Isya, bainal isya'in, di prime time, waktu yang berharga. Nenek kita walaupun tak pelajaran tinggi, Maghrib dan Isya di atas ambil. Mengaji dan cucu semua diajak. Maghrib Isya tidak boleh keluar daripada majlis. Duduk baca Quran, baca ratib. Sampai Isya, baru sembahyang Isya, baru makan. Adakah zaman sekarang masih berkekalan? Mungkin ada sebagian negeri-negeri, tapi sudah banyak berkurang. Apa yang berlaku sekarang Maghrib dan Isya, dia duduk kat TV. Masing-masing pegang lama. Jadi, nenek kita dahulu yang tidak tinggi pelajaran dia, justru mereka lebih tahu tentang nilai waktu yang Allah bagi, iaitu antara Maghrib dan Isya. Jadi, ratib yang disusun oleh para habaib, para wali, bukan tengok kertas berapa muka surat, tapi ratib ditulis dari hati orang wali. Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, siapa yang tak kenal? Wali yang besar luar biasa, karamahnya hebat. Dia tulis ini dari hati, dari mulut keluar daripada hati dia untuk jadi pegangan. Masa itu dibuat untuk orang-orang Hadramut, tapi dilihat manfaatnya besar, dibaca di seluruh dunia. Kita di Jawa, Masya Allah, Maghrib Isya memang duduk sampai kita kecil hafal. Yang kata tadi, walaupun tok kita, anak kita tak ada pelajaran tinggi, tapi mereka tahu waktu-waktu yang mereka pilih, Maghrib dengan Isya. Tapi zaman sekarang sudah berubah. Zaman juga cabaran banyak. Jadi Alhamdulillah, orang-orang yang mesti pegang ini, ratib ini, untuk menapis, untuk membentengi daripada waktu-waktu yang mubazir. Jadi mudah-mudahan apa yang dibawakan oleh Habib Husain bin Alwi akan diterus kepada anak dia. Jadi anak yang kita jadi wa waladin salih yad'ulah. Anak yang soleh ini dia akan menyirami ke kubur abah dia, dan abah ini orang yang meninggal dunia, kata ulama, al-maut laisa fana wa laisa inqita'an. Mati itu bukan penghabisan. Mati adalah perpindahan, hidup di alam yang lain, alam barzakh. Intiqalun min darin ila dar. Mati itu bukan fana, bukan terputus segala. Ada kehidupan yang lain yang di alam barzakh. Orang di alam barzakh, dia hidup, dia mendengar apa yang dikirim doa-doa. Dalam akidah kita, kita boleh mengirimkan doa, hadiah, Fatihah, Quran kita baca pahalanya, sampai insya-Allah lagi-lagi yang mendoakan daripada anaknya sendiri dan para muridnya. Dan majlis seperti ini memang ada perintah daripada Nabi, iaitu dalam hadis, uzkuru mahasin mautakum. Sebut kebaikan orang-orang yang mati di antara kamu. Mahasin mautakum. Kita nak sebut. Sungguh beruntung seorang guru yang muridnya ingat. Dan muridnya juga satu murid yang untung, kerana dia tidak melupakan jasa gurunya. Bagaimana dalam Al-Quran, kita tidak boleh melupakan jasa seorang. Wala tansawul fadla bainakum. Jangan kamu melupakan jasa, terutama orang-orang alim ulama. Kita terhadap mereka mendoakan, yang mengenang jasa mereka, kita hidupkan balik apa yang diajarkan oleh para habaib, para ulama kita. Dan satu majlis sekarang ini adalah majlis Al-Asmaul Husna,
Orang sebelah atas yang sekarang ini diteruskan oleh kedua anak dia, Habib Alwi dan Ahmad. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan memberikan sokongan agar majlis ini semakin banyak, semakin meriah sebagaimana yang dibawakan oleh abah beliau almarhum Habib Hussein bin Alwi bin Salim Al-Attas. Inilah yang dapat kita sampaikan kepada pagi hari ini, mudah-mudahan bermanfaat bagi al-fajir dan pada jamaah semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.